Tin-Hungh qiex jiez haic mienh, fai gorngv Tin-Hungh nouz haic mienh. Yiem naaiv Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 32 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou oc, yiem jienv gu'nguaaic fangx linh mbuo mv maaih Ging-Sou deix, fai mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih mbuo caux jienv mangc. Tin-Hungh nouz haic mienh, fai gorngv Tin-Hungh qiex jiez haic mienh. Mbuo nyei hoc-dauh oc, Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 32 yiemc. Yie doqc ndaauv nyei Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, se Tin-Hungh ganh biux mengh ninh mbuo hiuv. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv yiem zeix lungh zeix ndau daaih wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx, maiv gunv m'zing mangc, maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh nyei hiuv duqv. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo ceng ganh cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic. 23 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh njang-laangc nyei Tin-Hungh daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, dongh haih daic, haih daic nyei mienh nyei fangx, zeiv norqc caux saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv nyei sic. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div zeix maanc muotc wuov dauh, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. 26 yiemc. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn daaux nzuonx m'sieqv longc m'sieqv. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei guangc m'sieqv dorn maiv longc. M'jangc dorn hanc oix longc m'jangc hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor jorm, laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic ziouc winh bun ninh mbuo ganh aqv. Mbuo buatc taux 28 yiemc gorngv, laaix mienh hnyouv ngaengc, maiv oix hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh, sueih ninh mbuo gan ninh mbuo nyei ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo kungx zoux nyungc-nyungc waaic sic, waaic haic, orqv haic nyei sic. Mbuo mangc gaax ninh saauv taux waaic sic haaix camv oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux waaic sic haaix camv jienv naaiv oc. Mauv ga'naaiv, laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo mueic jieqv, daix mienh, nzaeng jaax, nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pien buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ndaauv nyei, mv zaang Ging-Sou nor gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor nouz haic mbuo zoux zuiz dorngc ninh. Tin-Hungh hnangv nor nouz haic mbuo mangc piex ninh nyei waac. Hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh orqc, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih doqc mv deix Ging-Sou, haih mengh baeqc mv deix Ging-Sou. Yiem tin-dorngh cing-nzengc nyei Zaangc Diex, meih yiem tin-dorngh meih biux mengh, mengh nyei mbuox taux yie mbuo, meih qiex jiez, meih nouz haic mienh mangc piex meih. Mangc piex meih nyei waac Ging-Sou, meih qiex jiez nouz haic mienh baamz zuiz dorngc meih, Ziouv aac. Zoux waaic sic dorngc meih, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh dorngc meih, Zaangc Diex. Tov meih korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo gengh orqv haic. Yie mbuo yaac yiem orqv nyei lungh ndiev. Yiem yie mbuo zoux nyei ziex nyungc waaic sic, yie mbuo zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Tin-Hungh, Ziouv aac. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, korv-lienh yiem yie mbuo yiem nyei dorngx, bun qangx yie mbuo aengx zieqv duqv dongh yie mbuo zoux dorngc nyei. Mv daan hnangv, bun qangx yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih oc, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei coc naaic, mv zaih bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, meih hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo buatc cing nyei ziex doic, Zaangc Diex, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh, dongh meih zeix daaih nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie bungx laangc nyei, yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei, zingx nyei, yaac zunv dingc hnyouv douc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh haih haiz taux Ziouv nyei waac, bun dongh wuov Ziouv oix mienh haiz nyei, Zaangc Diex, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei nyungc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun haiz nyei mienh, mv daan yiem naaiv zueiz jienv nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo haiz yiem haaix, haiz yiem jaa-sic fai, mv gunv gorngv haiz yiem haaix norm dorngx, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv, yaac bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo nyei hnyouv dongh haih hnamv taux Ziouv, Zaangc Diex, hnamv taux yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, yie mbuo gauh qiemx zuqc Ziouv gamh camv jiex nyungc-nyungc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie mbuo nyei hnyouv haih hnamv meih, Zaangc Diex. Gengh haih mv daan gorngv hnangv nyunc lorz meih, ngorc meih, Zaangc Diex, bun yie mbuo bungx hnyouv meih laengz nyei ngaengc waac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih goiv yienc dongh meih donv yie mbuo nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Mv daan hnangv oc, bun yie mbuo haih zipv meih nyei waac, dongh meih nyei waac gorngv taux yie mbuo maengc nyei, nuqv taux yie mbuo maengc hnangv i maengx nzuqc laic nor oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh oc, naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh ninh dunh yunh cing-nzengc nyei Ziouv. Zoux haaix nyungc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo haiz taux camv gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hnamv, mv baac mbuo mv haiz taux gorngv Tin-Hungh ninh nouz, Tin-Hungh ninh qiex jiez. Weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc nouz, ninh oix zuqc qiex jiez, ninh oix zuqc nzorng, ninh oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv Tin-Hungh ninh mv nouz zuiz, ninh mv qiex jiez zuiz, ninh mv dingc zuiz naaic mv zeiz cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ninh a'hneiv waaic nyei sic. Singx Nzung Sou 45 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, zoux kuv sic nyei meih hnamv. Naaiv ninh gorngv haaix dauh zoux kuv sic naaic Tin-Hungh hnamv, zoux orqv sic meih nzorng. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, ninh oix zuqc nouz, oix zuqc qiex jiez, oix zuqc nzorng, oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv ninh se gorngv zoux kuv sic mienh Tin-Hungh hnamv, zoux orqv nyei sic Tin-Hungh nzorng. Nzorng nouz naaic gengh hiev nyei orqc, mv zeiz gorngv mv oix wuov nyungc. Mv baac Hipv^lu Sou da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, zoux horpc nyei jauv meih hnamv, zoux orqv nyei meih nzorng. Hipv^lu Sou da'1 zaang da'9 yiemc fih hnangv nyei orqc. Singx Nzung Sou 109 wuov zaang orqc, 29 yiemc hnangv naaiv gorngv orqc, gorngv taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei sic cuoqv Ziouv qiex jiez haic, ziouc maaih domh wuon-baengc yiem ninh mbuo mbu'ndongx cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, meih mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux waaic sic, yiem mbuo mbu'ndongx cuotv daaih orqc, maaih domh wuon-baengc. Ih jaax mbuo buatc taux maaih mienh camv gorngv, o, domh wuon-baengc, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc, zoux haaix nyungc maaih domh wuon-baengc cuotv daaih orqc. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh naaic sovereign, sovereignty of God orqc, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic mv maaih haaix nyungc piatv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv nor naaic, wuon-baengc cuotv daaih mv gunv gorngv mienh bungx cuotv daaih zoux waaic fai ninh ganh cuotv daaih zoux waaic fai mv gunv orqc, Tin-Hungh haih hiuv duqv nzengc naaic, Tin-Hungh haih longc naaic daaih haih sinx mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv mv baac mbuo buatc nzunc baav naaic weic mbuo zoux waaic nyei sic, mbuo buangh zuqc mv deix orqc. Ninh mengh mengh nyei gorngv weic mbuo zoux nyei orqv sic cuoqv Ziouv qiex jiez haic, Ziouv ziouc bun maaih domh wuon-baengc yiem mienh mbu'ndongx cuotv daaih. Yie mv zuqc gorngv taux gorngv mbuo zoux waaic sic orqc, yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo zoux nyei waaic sic, orqv nyei sic, baamh mienh kungx haiz gorngv taux hnangv yie gorngv nor, kungx haiz gorngv taux Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh goux ninh mbuo, Tin-Hungh cau fiem taux ninh mbuo. Mv deix yietc zungv naaiv zeiz nyei. Zeiz taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, zeiz taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, zeiz taux ninh nyei character. Mv baac yietc nyungc yaac zeiz fih hnangv nyei orqc, Tin-Hungh ninh nouz, ninh qiex jiez, ninh nzorng mienh mangc piex ninh. Ih gitv nyei ziangh hoc, ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, yietc nyungc dongh Giduc mienh naaic mbuo mv haiz taux camv nyei naaic gorngv taux Tin-Hungh nouz mbuo, Tin-Hungh qiex jiez mbuo, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv haiz taux naaic orqc. Mbuo haiz taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv. Nzung naaic mbuo haiz jiex haaix dauh nyei orqc, dieh hnoi yie fiev diuh nzung longc mv yiemc Ging-Sou orqc, longc mv zaang Ging-Sou fiev diuh nzung daaih, heuc gorngv Tin-Hungh nouz mienh nor. Mangc gaax mienh baaux diuh nzung nyei fai orqc. Ih hnoi nyei Ging-Sou naaic mbuo buatc daaih cing mengh nyei gorngv taux gorngv Tin-Hungh nouz haic fai qiex jiez haic mbuo baamh mienh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh nouz fai qiex jiez baamh mienh orqc? Weic zuqc baamh mienh mangc piex Tin-Hungh, mangc piex ninh nyei waac Ging-Sou. Baamh mienh dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Se gorngv baamh mienh mv guangc zoux jienv zuiz mingh nor, Tin-Hungh ninh mv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh mv daan gorngv dingc ninh mbuo zuiz, sueih ninh mbuo zoux mingh waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Ninh gorngv taux gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv taux naaic, sueih binc ninh mbuo zoux aqv. Tin-Hungh guangc ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo zoux aqv. Mbuo buatc mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, weic naaiv mbuo zuqc tov Ziouv korv-lienh bun Ziouv mv duqv guangc mbuo nyei deic-bung nyei baeqc fingx, guangc mbuo deic-bung mienh. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung mienh mbuo zoux zuiz, mv daan gorngv yiem jien njiec taux baeqc fingx orqc, dorngc Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Ih jaax mbuo buatc cing nyei orqc, Tin-Hungh sueih mienh ei mbuo mienh nyei hnyouv hanc zoux. Yiem mbuo nyei deic-bung naaic mengh gormx fungc aqv. Maaih ziex nyungc naaic 30 hnyangx mbuo mv hnamv zaaic orqc, ih zanc cuotv daaih yiem mbuo nyei deic-bung. Ging-Sou orqc, ziex cin hnyangx zungv gorngv ndaangc mi'aqv, gorngv weic zuqc mienh hnangv nor baamz zuiz, Tin-Hungh sueih ninh mbuo zoux. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei deic-bung naaic zoux duqv mengh gormx fungc aqv. Zoux duqv mengh gorqv. Yiem mbuo nyei deic-bung naaic mbuo buatc buangv nzengc. Weic naaiv da'yietv ziex nyungc orqc, yie gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh nouz haic mbuo mienh. Tin-Hungh ninh qiex jiez mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh, ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux waaic sic hnangv, ninh mbuo zoux nyei aengx muangh jienv. Yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo hnangv I^saa^yaa Sou gorngv nor, gorngv gaam nyei benx im, gorngv im nyei benx gaam, gorngv longx nyei benx waaic, gorngv waaic nyei benx longx. Mbuo nyei deic-bung naaic ih zanc hnangv nor. Da'yietv orqc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux haaix nyungc nouz mbuo. Da'yietv, nouz nyei mienh naaic mbuo zuqc buatc taux qiex jiez mienh wuov dauh naaic se Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Nouz mienh naaic mbuo buatc naaiv jienv nyei Tin-Hungh nouz fai qiex jiez naaic benx cing-nzengc dunh yunh, weic zuqc cing-nzengc dunh yunh nyei Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc nouz, oix zuqc dingc, oix zuqc qiex jiez waaic nyei sic. Tin-Hungh nouz, Tin-Hungh qiex jiez, Tin-Hungh dingc zuiz naaic mv hnangv mbuo baamh mienh nyei nouz fai qiex jiez. Baamh mienh nyei nouz, baamh mienh qiex jiez se buangv nzengc zuiz. Yie qiex jiez daaih yie zoux zuiz aqv. Yie nouz meih, yie benx zuiz mi'aqv orqc. Zoux zuiz jauv se nouz. Mv baac Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh naaic se cing-nzengc. Ninh cing-nzengc nyei qiex jiez, cing-nzengc nyei nzorng, cing-nzengc nyei nouz naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh nouz mienh mangc piex ninh zoux waaic sic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv naaic mv haih sueih mienh orqc, sueih mienh zoux, mbuo mienh nyei waac gorngv sueih mienh zoux jienv mv baac mv guen mv goux nyei, mv haih aqv. Cing-nzengc Tin-Hungh mv haih hnangv nor. Cing-nzengc nyei Ziouv naaic mv haih sueih, mbuo mienh nyei waac gorngv mv nyaangc zuiz nyei eix leiz aqv. Mbuo buatc taux hnangv Haa^mbaa^gukc Sou 1 zaang 13 yiemc mbuo buatc taux naaiv camv nyei, mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv, Haa^mbaa^gukc Sou 1 zaang 13 gorngv, Meih nyei m'zing cing-nzengc haic, mangc maiv duqv orqv nyei sic, yaac maiv haih mangc zoux dorngc nyei jauv. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh mv haih gorngv sueih mienh zoux jienv waaic jienv mingh, zoux jienv waaic jienv mingh, ninh mv nzorng mv nouz mv dingc zuiz naaic mv haih nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, da'yietv mbuo mangc taux nouz mienh qiex jiez mienh wuov dauh naaic se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Da'nyeic orqc, Tin-Hungh orqc biux mengh ninh nouz mienh mangc piex ninh. Ninh nouz mienh mangc piex ninh orqc, zanc-zanc biux mengh jienv fai gorngv baamh mienh mengh baeqc nyei, Tin-Hungh oix ninh mbuo mengh nyei gorngv ninh nouz ninh mbuo zoux haaix nyungc Tin-Hungh nouz mbuo, zoux haaix nyungc Tin-Hungh qiex jiez mbuo. Yiem mbuo nyei maengc camv nyei orqc, mbuo mv hiuv duqv mienh zoux haaix nyungc qiex jiez mbuo, mienh zoux haaix nyungc nouz mbuo, nzunc baav mbuo mv hiuv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix nyungc nouz mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nouz weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh zeix daaih nyei baamh mienh, ninh zuoqc nzuonx daaih baamh mienh, baamh mienh zieqv mv duqv ninh. Ninh lengc jeiv nyei orqc, zoux nyei gong yaac zieqv mv duqv ninh, daaux nzuonx caux zoux doix-dekc ninh. Naaiv mbuo buatc orqc, mv maaih haaix nyungc ndongc jiex dongh mbuo hnamv jiex nyei mienh orqc, mbuo hnamv gorx nyei mienh, daaux nzuonx daaih ninh mbuo zoux doix-dekc, zoux dorngc mbuo, zoux zuiz dorngc mbuo. Da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh nouz oix dingc lungh ndiev mienh. Ninh gorngv weic zuqc mouz laanh mienh yietc zungv baamz zuiz, hnangv Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc. Ninh nouz, ninh dingc zuiz weic zuqc mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Da'feix orqc, mbuo buatc Tin-Hungh dingc nyei mienh naaic, mouz laanh horpc zuqc ninh dingc nyei. Mouz laanh horpc zuqc dingc nyei, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mienh zoux waaic sic. Janx nyei waac naaic, i joux waac, ungodliness, unrighteousness orqc, Janx nyei waac hnangv nor nyei. Zuiz se nduqc nyungc dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh nouz. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc orqc, Tin-Hungh naaic hnamv nyei gorn, Ninh zoux hnamv mienh nyei gorn, hnamv mienh nyei Ziouv. Mv baac yietc nyungc naaic ninh nouz, yietc nyungc ninh nzorng, yietc nyungc ninh dingc naaic se zuiz. Mbuo buatc taux mienh nyei waac gorngv zoux waaic sic oc. Ninh gorngv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, mv daan mangc piex hnangv, zoux yietc zungv waaic sic. Mbuo mienh nyei gorngv waaic sic hnangv yie gorngv Janx nyei waac naaic ungodliness. Ungodliness maaih leiz gorngv maiv taaih, maiv tongx nimc, maiv buoqc zaangc, maiv fu-sux Tin-Hungh. Ninh qiex jiez dongh nyungc mienh. Mv daan hnangv, unrighteousness naaic maiv cing-nzengc, zoux cuotv daaih nyei jauv naaic waaic orqv zuiz oc. Tin-Hungh ninh hnamv gorx baamh mienh, mv baac ninh nzorng dongh baamh mienh zoux nyei zuiz. Weic zuqc hnyouv baamh mienh zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv weic naaiv Tin-Hungh ninh nouz, ninh qiex jiez haic mienh. Doix-doic gitv-gitv lungh ndiev jiex daaih taux ih zanc nyei ziangh hoc, yiem Aa^ndam taux ih zanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh dingc baamh mienh zoux nyei zuiz. Hnangv yie gorngv Tin-Hungh ninh nouz jiex zuiz oc. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc ninh hnamv, mbuo buatc oc, hnamv nyei gorn. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc ninh longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh. Ninh dingc mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux oc, cuotv liuz Noyaa caux ninh nyei hmuangv doic, yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'luoqc zaang mingh taux da'cietv zaang, Tin-Hungh dingc nzengc baamh mienh nyei zuiz. Liuz mbuo buatc oc, i ziex doic jiex mingh, i ziex doic jiex mingh, mv gaengh lauh oc, Tin-Hungh oc, mbuo buatc haaix nyungc bun lungh ndiev mienh lunc nzengc oc, weic zuqc hnyouv ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo oix zeix norm fanh taapv daaih, oix zaangc ninh mbuo nyei zienh, mv oix zaangc zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv. Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo nyei waac oc, bun ninh mbuo nyei waac lunc nzengc, weic zuqc lungh ndiev mienh gorngv yietc nyungc waac hnangv ziouc zoux zuiz oc. Haaix dauh gorngv waac fih hnangv naaic haih juangc jienv zoux zuiz. Liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo waac cuotv ziex nyungc waac daaih. Mbuo buatc Tin Deic Douh Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc, Tin-Hungh hnangv nor dingc zuiz. Liuz jiex mingh mv lauh ndongc haaix oc, mbuo buatc oc, maaih Tin-Hungh ginv yietc dauh mienh daaih. Yiem Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, mbuo buatc oc, maaih yietc laangz mienh oc, mbuo buatc taux heuc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh, ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo zuiz yietc nyungc domh zuiz ninh mbuo zoux naaic dongh saeng nyei mienh oc, ninh mbuo zoux dongh saeng nyei mienh. Fin-mienh taux wuov laangz daaih oc, ninh mbuo m'jangc oix mingh caa fin-mienh. Mbuo buatc hnangv dongh nyungc dongh saeng naaiv hnangv nor. Ziangh laangz oc, oix zuqc daic nzengc, zuqc mietc nzengc, zengc Yopv mbuo, Yopv caux ninh nyei i dauh sieqv hnangv. Mbuo yiem Tin Deic Douh Sou 19 zaang, 18 zaang taux 19 zaang, Tin-Hungh dingc zuiz hnangv nor. Tin-Hungh dingc zuiz mbuo buatc oc, Faalo Hungh hnyouv ngaengc daaih mbuo buatc taux oc, zorqv I^yipv Mienh daaih zoux zuiz, zoux nouh oc, hoic ninh mbuo. Mv daan hnangv, mbuo buatc haaix nyungc oc, yiem wuov koiv-siqv oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Faalo Hungh caux I^yipv Mienh nyei baeng oc, yietc zungv daic nzengc yiem wuov koiv-siqv. Cuotv I^yipv Sou 14 zaang. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc nyei oc, fih hnangv nyei Tin-Hungh dingc zuiz, fih hnangv nyei mbuo buatc cing nyei. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo buatc laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc. Yiem Yo^han Sou da'faam zaang 30 ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz, fai gorngv zuqc Tin-Hungh nouz jienv oc. Zuqc Tin-Hungh dingc zuiz naaic, zuqc Tin-Hungh qiex jiez, zuqc Tin-Hungh nouz. Yiem Janx-Gikc waac naaic, zuqc Tin-Hungh nouz jienv aqv. Fai gorngv mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz aqv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh qiex jiez nouz mienh zoux zuiz. Ninh dingc mienh zoux zuiz oc, se baengh fim weic zuqc ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv dingc zuiz naaic, fai haih benx cing-nzengc Tin-Hungh? Baamh mienh oc, mbuo buatc taux mbuo haih biaux ndutv mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo haih biaux ndutv mv zuqc Tin-Hungh nouz. Mbuo haih biaux ndutv mv zuqc Tin-Hungh qiex jiez, weic mbuo sienx kaux Yesu, fai gorngv sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo buatc cing nyei Tin-Hungh oc, yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nor, mbuo buatc weic mbuo baamz zuiz, mbuo maaih janx nyei waac gorngv unrighteousness. Mv baac se gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc nor, ninh nyei righteousness, imputation oc, janx nyei waac gorngv mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih, Zaangc Diex mangc mbuo nor, buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor oc. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux weic haaix nyungc Tin-Hungh ninh nouz mbuo oc. Yie gorngv gauh mengh deix, Baulo naaic nyei waac oc, Tin-Hungh nouz haic mienh, Tin-Hungh qiex jiez haic mienh, Tin-Hungh oix dingc zuiz mienh nor, mv baac zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc oc? Dau nyei waac, weic haaix diuc Tin-Hungh nouz fai qiex jiez mbuo? Ninh gorngv jienv muonc gorngv mbuo mv zuqc cai. Baamh mienh zuqc dingc zuiz, zuqc Tin-Hungh nouz, zuqc Tin-Hungh qiex jiez, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mengh nyei orqc. Weic zuqc naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, baamh mienh zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv maaih haaix nyungc orqc, mv maaih haaix nyungc ziangh hoc ndongc I^gitv lungh ndiev mbuo buatc taux, mbuo nyei ziangh hoc ndongc duqv mbuo buatc taux mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei deic-bung mienh mangc piex Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux nyei sic waaic biux mengh gorngv ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei waac. Zuiz nyei mienh orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv zieqv duqv zien leiz. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buatc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo hiuv duqv nyei orqc, mv baac ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo ginv doix-dekc hiuv duqv zien nyei jauv orqc. Tin-Hungh nouz, Tin-Hungh qiex jiez, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo maiv dorngx jaiv sin. Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, mbuo maiv dorngx jaiv sin aqv. Baulo gorngv nyei naaic maaih biei diuc jauv. Biei diuc jauv ninh zoux weic haaix nyungc Tin-Hungh dingc mienh zoux waaic nyei zuiz? Biei diuc. Da'yietv diuc ninh gorngv Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Yiem mbuo nyei hnyouv laac, yiem gorn Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, maaih ninh nyei fangx zeiv. Mouz laanh mienh orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mv gunv yie haaix lomc zaangc nyei mienh fai yie ndau baac mbuo oix zaangc nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo oix zaangc nyungc nyei. Mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv nor, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv gunv gorngv longc buoz diu doz waac daaih fai zaangc ndiangx, zaangc zeix daaih mba'hnoi, zaangc ndoqv, zaangc longc buoz waac daaih nyei zeiv fai orqc, baamh mienh yiem hnyouv naaic ninh mbuo zuqc zaangc nyungc nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih hnangv nor bun ninh mbuo hiuv duqv nyei. Yiem wuov lomc zaangc mienh mv maaih haaix dauh njaaux jiex ninh mbuo mv baac hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc nyei jauv nyei. Hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc horpc zuqc zoux nyei, mv maaih mienh zuqc njaaux taux ninh mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv da'yietv jiex nyungc orqc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz naaic weic zuqc orqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Lomaa Sou 1 zaang 19 yiemc, Tin-Hungh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hiuv nyei orqc, Tin-Hungh zeix daaih nyei pou-tong nyei laauc yaangh yaac bun mbuo hiuv duqv taux. Mbuo buatc mba'hnoi, buatc hlaax, buatc hleix, buatc zeix daaih ga'naaiv, buatc ndiangx, buatc lomc, mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh zeix daaih nyei. Mbuo yaac, mbuo buatc sienx Ziouv mienh mbuo buatc nyei lengc jeiv mbuo maaih lengc jeiv nyei laauc yaangh. Lengc jeiv nyei laauc yaangh se Ging-Sou orqc, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv taux Yesu Giduc bun mbuo hiuv duqv naaic. Da'yietv jiex wuov diuc, Tin-Hungh qiex jiez mbuo naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei. Baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mv ei Tin-Hungh, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor ninh qiex jiez mbuo naaic hnangv nor. Tin-Hungh qiex jiez nouz mbuo naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei mbuo mv ei. Naaiv mbuo maaih fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei orqc, meih mv njaaux jiex meih fu'jueiv gorngv naaic dorngc. Hnangv nor mbuo zoux dorngc nor, ninh mbuo hiuv duqv dorngc orqc. Yie gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv faix nyei, yie mbuo biauv ih zanc ninh mbuo hlo daaih yie mbuo zorqv guangc mi'aqv. Mv baac zinh ndaangc mbuo taux yie mbuo gaengh ndaangc nor, yie mbuo biauv bieqc bieqc gaengh nor, maaih kuaaiv gingx nor hlo nyei wuov orqc. Yie mbuo biauv maaih 25 diuh lingc yiem naaiv orqc. Da'yietv diuh lingc orqc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh hnangv nor, meih liuz taux ga'ndiev laai deix nor, meih koi haaix nyungc oix zuqc guon, meih muoqv forqv maaih zuqc siou nor nyei hnangv nor. M'deix lingc naaiv hmuangv doic nyei lingc orqc. Ninh nor haaix zanc naaic baac nyei fu'jueiv ninh mbuo zuqc jangx jienv naaic, zuqc mangc jienv naaic. Ninh nor ninh mbuo yietv zoux dorngc naaic nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc ndaam-dorng ninh mbuo zoux dorngc nyei nor orqc. Mv baac yie mbuo njaaux liuz ninh mbuo, se gorngv mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo maiv dorngx gorngv mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc mi'aqv. Mv baac se gorngv yie mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo, goiv zoux mbuo goiv mborqv ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc. Tin-Hungh nyei waac naaic mengh mengh nyei njaaux taux mbuo liuz, gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc liuz aqv. Se gorngv mbuo zoux dorngc nor, mbuo maiv dorngx jaiv sin gorngv weic zuqc mbuo ginv doix-dekc Tin-Hungh naaic, mbuo daaih maiv dorngx jaiv sin aqv. Da'nyeic nyungc orqc, Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mienh mv taaih ninh, mienh mv mbuoqc ninh, mienh mv laengz zingh ninh. Ninh gorngv yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv biux mengh orqc, ninh nyei fiem-fingx biux mengh nyei. Mv gunv gorngv m'zing mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh nyei hiuv duqv. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv dorngx jaiv sin. Mbuo buatc Lomaa Sou 1 zaang 20 yiemc orqc, zeix daaih nyei biux mengh taux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei aqv. Mv dungx zaangc mba'hnoi orqc, zaangc zeix mba'hnoi wuov dauh. Mv dungx zaangc zeix ndoqv, mv dungx zaangc ndoqv orqc, zaangc zeix ndoqv wuov dauh. Mv dungx zaangc koiv orqc, zaangc zeix koiv wuov dauh. Mv dungx zaangc ndiangx orqc, zaangc zeix ndiangx wuov dauh. Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Zinh ndaangc mbuo buatc taux orqc, mbuo baamh mienh, Iu-Mienh lengc jeiv mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac ih zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo nzuonx daaih zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv nyei mienh nor, m'daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Naaiv i diuc hnangv, mbuo mv zaangc Ziouv m'daaih zaangc mienv hnangv. Mv gunv gorngv meih zaangc haaix nyungc baac, meih zaangc ndiangx-normh, zaangc ndiangx, zaangc waac daaih fai diu doz daaih fai, yietc zungv yiem naaic nqa'haav naaic, meih mv oix zaangc Tin-Hungh nor, mienv daaih nduov ninh zaangc ninh hnangv. Liemh mienv longc ziex nyungc daaih nduov hnangv. Daaih i diuc jauv hnangv, mv maaih ganh norm dorngx orqc. Naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc orqc, mbuo buatc taux mv daan hnangv, ninh gorngv taux yiem naaiv naaic, mbuo buatc taux yiem Lomaa Sou da'1 zaang 20 gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mv taaih Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei jauv orqc, ninh mbuo maiv lamh longc, hnyouv hngongx muangh mi'aqv. Maaih zorng-zengx orqc, mbuo buatc taux ndongc naaiv mengh orqc, m'zing duqv buatc nyei. Orqc, mv daan hnangv, zuiz-mienh mbuo mv zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc orqc, daaux nzuonx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Hnangv yie gorngv nor, yie buatc maaih deix mienh wuov nongc buoz waac daaih orqc, nongc buoz waac daaih mingh gorngv mingh zaangc nor. Maaih deix nongc ga'naaiv diu doz daaih, nongc dongh zoux daaih orqc, nongc ga'naaiv don jienv wuov, nongc ga'naaiv mingh zaangc naaic nor. Mbuo hnamv zaangc meih ganh zoux daaih, meih fu haih mingh zaangc dongh meih zeix daaih ga'naaiv, meih ganh zoux daaih ga'naaiv. Da'faam orqc, Tin-Hungh ninh dingc baamh mienh nyei zuiz weic baamh mienh ceng ganh nyei cong-mengh. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 22 gorngv, ninh mbuo ceng ganh cong-mengh, mv baac ninh mbuo hngongx haic. Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz hnangv nor, mbuo buatc taux ih jaax hnoi orqc, mbuo buatc camv gorx mienh ceng taux cong-mengh nyei jauv yiem mbuo deic-bung naaic. Mbuo mv zaangc Tin-Hungh aqv. Nyei janx-doic ninh gorngv, nqemh jiu-baang mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx hungh jaa dongh wuov goux baengc. Ninh gorngv mienh mv zaangc Tin-Hungh, zaangc CDC. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie orqc, not worshiping God but worshiping CDC. Ninh gorngv, ninh mbuo zaangc mv deix wuon baengc nor, ninh mbuo gorngv haeqv meih nor, meih zanc maiv doic zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Meih zaangc ninh mbuo gorngv nyei waac, meih mv zeiz zaangc dongh Tin-Hungh wuov dauh, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh mi'aqv. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv mbuox mbuo, camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo zaangc dongh, o, mv deix mienh ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh, ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc muangx zeiz lorqc. Zorqv ninh zuqc nyei jauv nor mbuo zuqc muangx nyei. Mv baac gauh zuqc muangx jiex mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh waac naaic, a'hnoi ih hnoi yietc liuz Tin-Hungh mv goiv yienc, ninh nyei waac naaic yietc diemv mv yiemc, mv goiv yienc jiex yaac mv jiex jiex orqc. Weic naaiv jienv nyei ninh mbuo mv taaih, ninh mbuo ceng ganh cong-mengh mv baac hngongx haic. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh orqc. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo kauv hoqc mv guai nyei, kauv hoqc guai mv baac se gorngv ninh mbuo duqv lungh ndiev ndortv ninh mbuo lingh wuonh hnangv jangx mbuo baaux nyei nzung orqc, maaih haaix nyungc jaax-zinh da'feix. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc baamh mienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc zeix nyungc-nyungc, mv zaangc zeix nyungc daaih dauh Ziouv. Baulo gorngv ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh njang-laangc nyei Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, dongh haih daic nyei mienh nyei fangx zeiv caux norqc caux saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Yie buatc maaih norm deic-bung ninh mbuo zaangc naang, zaangc nauz, zaangc ziex nyungc nyei zienh orqc. Yie gorngv deix ga'naaiv naaic maaih haaix nor zaangc haaix nor tengx duqv orqc. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, maaih m'zing yaac mv haih mangc, maaih nzuih yaac mv haih gorngv, maaih m'normh yaac mv haih muangx, weic zuqc mbuo longc buoz diu doz daaih nyei ga'naaiv, mbuo nyei zienh naaic hnangv nor, mv haih tengx yietc nyungc mbuo. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh ninh nouz, ninh qiex jiez, ninh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc baamh mienh mv zaangc zeix daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh orqc, mbuo sienx Yesu naaiv gengh longx gorx. Mv gunv gorngv deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh haih daanh mbuo orqc, mv baac ninh mbuo gorngv, o, mbuo mingh siang-jauv fai orqc. Mv baac sienx Yesu mienh naaic mbuo yiem hmuangx cuotv daaih njang nyei, yiem zuiz buoz-ndiev orqc bieqc daaih duqv bungx nqoi, yiem mienv nyei buoz-ndiev nzuonx daaih yiem zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, ih zanc mbuo zaangc zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo baamh mienh orqc, mbuo tiuv daaih zaangc zienh wuov dauh Ziouv. Se daaih gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh naaic mbuo nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac zinh ndaangc yiem Ging-Sou ziouc ninh gorngv siang-jauv, dongh the way, dongh zien jauv wuov dauh, ninh mbuo mingh zien jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv wuov. Naaiv se baamh mienh mbuo buatc orqc, camv nyei yiem naaiv lungh ndiev naaiv dorh zienh daaih tiuv Ziouv. Nyungc-nyungc zaangc zienh naaic daaih zaangc mienv nyei jauv orqc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Se gorngv mbuo mv zaangc zien dauh Tin-Hungh daaih zaangc zienh hnangv, naaic mv maaih ganh diuc jauv orqc. Meih mv mingh tin-dorngh nyei jauv, meih daaih mingh deic nyuoqc nyei jauv, mv maaih ganh diuc jauv orqc. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv yietc nyungc mv zaangc, mv zeiz orqc. Yietc nyungc mv zaangc naaic zaangc nyungc nyei orqc, meih mv zaangc yietc nyungc. So meih mv zaangc Tin-Hungh orqc, meih mv sienx kaux Tin-Hungh, meih daaih zuqc dingc jienv zuiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, bun mbuo mengh nyei. Se gorngv mv zaangc zien wuov dauh Ziouv orqc, mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, Baulo gorngv mengh nyei orqc, biei diuc jauv orqc, Tin-Hungh nouz qiex jiez oix dingc baamh mienh nyei zuiz. Mv daan gorngv mienh zieqv mv duqv mv taaih Tin-Hungh, zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, baamz zuiz zoux waaic zoux orqv nyei sic, mingh zaangc zeix daaih ga'naaiv mv zaangc zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Baamh mienh mbuo zoux waaic yietc kangv waaic deix waaic deix, lungh ndiev ih jaax hnoi mbuo buatc cing nyei orqc, yietc mouv yietc setv doix nzengc ih hnoi yie doqc nyei Ging-Sou yiem mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung ih zanc. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo buatc mengh nyei. Hnangv nor mbuo buatc taux zoux ndongc naaiv waaic liuz orqc, Tin-Hungh guangc ninh mbuo. Yie haiz taux ziex dauh douc doz mienh dongh ei jienv Ging-Sou doqc deix gorngv, ninh nzauh jiex, ninh mbuo nzauh jiex naaic Tin-Hungh guangc mbuo. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Tin-Hungh guangc fai sueih mienh ei ganh nyei hnyouv zoux waaic sic. Yiem mbuo gox mbaan naaic, mbuo mv haiz jiex dongh zuiz nyei jauv, dongh ih zanc zoux cuotv nyei jauv naaic, mbuo mv haiz jiex zinh ndaangc naaic. Zinh ndaangc naaic, mbuo gorngv taux zungv nyaiv nyei. Ih zanc mbuo buatc mienh zoux cuotv hnangv nor, baamh mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zuqc Tin-Hungh nouz, zuqc Tin-Hungh qiex jiez. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Tin-Hungh biux mengh mengh nyei ninh gorngv, yiem naaiv Lomaa Sou 1 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv orqc, mv baac hnangv nor, mv baac baamh mienh ginv orqc, mbuo buatc taux ninh haih ginv nyei, haih ginv sienx Tin-Hungh fai ginv sienx Tin-Hungh, haih ginv goiv hnyouv fai mv goiv hnyouv. Weic baamh mienh mv sienx orqc, laaix ninh mbuo mv sienx nyei jauv, mbuo buatc taux Tin-Hungh sueih ninh mbuo ganh, sueih ninh mbuo ganh ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux, zoux waaic jiex nyei sic. Lomaa Sou 1 zaang 26 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnangv nor sueih ninh mbuo zoux orqc. Mbuo Tin-Hungh nyuotv ninh buoz, naaiv Janx nyei waac naaiv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh nyuotv ninh mbuo buoz, Tin-Hungh nyuotv ninh mbuo buoz daaih mv tengx, mv goux, mv gunv ninh mbuo. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung orqc, Tin-Hungh nyuotv ninh buoz mv goux mv gunv, sueih binc mbuo deic-bung zoux. Ndongc haaix waaic sueih binc mbuo deic-bung. Mv daan gorngv Tin-Hungh hnangv nor sueih mienh siou dongh mienh zuangx nyei. Naaiv mbuo Janx nyei waac sueih joux waac eix leiz naaic yie porv mengh hnangv nor. Tin-Hungh ninh sueih mbuo ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux waaic sic. Tin-Hungh sueih hnangv nor sueih orqc, ninh mv tengx mbuo, ninh mv goux mbuo, ninh mv gunv mbuo. Sueih mbuo zuangx mbuo ganh siou nyei. Mbuo buatc taux yiem wuov gitv lungh ndiev orqc, Tin-Hungh hnangv nor sueih orqc, sueih mienh zoux waaic longc wuom yiemx lungh ndiev. So^ndom Go^mo^laa bun douz njiec daaih buov. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc taux orqc, hnangv nor sueih. Tin-Hungh goux jienv orqc, mbuo deic-bung naaiv mbuo 3 hingh orqc, sueih douz buov mbuo nyei laangz, sueih wuom yiem wuov koiv faaux daaih yiemx mbuo nyei deic-bung. Mbuo mangc taux ziex norm dorngx orqc, wuom yiemx gauh hlang jiex cie. Sueih wuon-baengc hnangv douz nor zieqc ziex norm dorngx mingh. Sueih ziex nyungc nzengc weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor sueih orqc, ninh hnangv nor sueih. Mbuo buatc orqc, mbuo buatc ninh taux gorngv, ninh gorngv hnangv ih zanc mbuo buatc nyei sic, mbuo zuqc buangh nyei sic naaic mv ca'bouc nyei. Yie gorngv taux gorngv mbuox mbuo orqc, Tin-Hungh naaic ninh mv maaih haaix nyungc, se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic sovereign, mv maaih haaix nyungc cuotv daaih benx ca'bouc nyei sic. Mbuo buatc cuotv daaih naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih nyungc zoux nyei, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic mbuo mangc mv buatc hnangv, weic zuqc mbuo mv zaah taux hnangv. Tin-Hungh sueih, Tin-Hungh orqc, ninh guangc fai sueih naaic, ninh guangc naaic dongh joux waac orqc, sueih ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Lomaa Sou 1 zaang 24 yiemc, sueih ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn, daaux nzuonx m'sieqv dorn longc m'sieqv dorn. Mbuo buatc naaiv dongh saeng nyei jauv, Lomaa Sou 1 zaang 26 yiemc, sueih, sueih, sueih. Tin-Hungh aengx sueih ninh mbuo ganh orqc, sueih ninh mbuo ganh orqc, hnangv nor sueih ninh mbuo ganh zoux waaic nyei sic, hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Lomaa Sou 1 zaang 28 yiemc, sueih ninh mbuo, sueih ninh mbuo, sueih ninh mbuo. Mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung gengh Tin-Hungh sueih jienv mbuo zoux orqc. Ih jaax hnoi mbuo buatc dongh saeng yiem mbuo deic-bung naaic buangv nzengc mbuo nyei lungh ndiev. Mbuo mingh taux ndaauv baac, hungh jaa zungv bun dongh saeng gauh jienv deix baeqc fingx orqc. Ei Tin-Hungh zeix daaih nyei, mbuo buatc taux yietc dauh m'jangc dorn longc yietc dauh m'sieqv dorn. Mv baac weic mbuo zoux waaic gorqv, Tin-Hungh sueih mbuo zoux. Tin-Hungh dingc dongh mbuo buatc taux yiem wuov loz-ngaengc waac Tin-Hungh dingc ziangh laangz mienh, dongh saeng mienh, ziangh laangz mienh bun douz njiec daaih buov ninh mbuo. Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Tin-Hungh dingc hienx nyei zuiz. Mbuo buatc taux aav dangh ninh saauv jienv ziex nyungc, zoux nyungc zuiz mienh, Tin-Hungh gorngv ninh nouz. Mv maaih yietc norm dorngx yiem mv buonv Ging-Sou nor, mbuo doqc mv buonv Ging-Sou, mv maaih yietc norm dorngx ndongc mv zaang Ging-Sou gorngv duqv muonh, muonc saauv duqv mengh mbu'ziex nyungc zuiz. Mbuo mouz laanh baamh mienh orqc, mbuo benx zuiz-mienh. Yietc laanh mienh maaih yietc nyungc mbuo hanc zoux. Mbuo buatc taux mbuo cuotv seix daaih, mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih gorngv benx dongh saeng orqc. Mv baac mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung, mbuo buatc maaih dongh saeng. Mbuo buatc yiem dieh norm deic-bung dongh saeng buangv nzengc. Maaih deix m'jangc zorqv tiuv benx sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc dorn mi'aqv. Mv zeiz gorngv dongh saeng hnangv orqc. Mbuo buatc taux ndongc naaiv zoux waaic sic. Mbuo buatc taux mv maaih dauh cuotv seix daaih hnangv nor, mv baac ninh mbuo zoux daaih Tin-Hungh sueih ninh mbuo, sueih ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo buatc hnangv fih hnangv, mv maaih dauh cuotv seix daaih gorngv benx daix mienh nyei mienh, ninh mbuo ginv daix. Mv maaih dauh cuotv seix daaih gorngv ninh mbuo benx dongh saeng, ninh mbuo ginv benx dongh saeng. Naaiv Ging-Sou naaic mengh nyei oc. Mv maaih dauh cuotv seix daaih gorngv mbuo buatc taux nyungc-nyungc mbuo zoux naaic benx ginv oc, zoux guenx mingh. Weic naaiv Lomaa Sou da'yietv zaang 28 yiemc ninh gorngv oc, laaix mienh hnyouv ngaengc, maiv oix hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh, sueih ninh mbuo gan ninh mbuo ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Tin-Hungh sueih mbuo, sueih binc mbuo, zoux dongh mbuo hnamv zaaic nyei mbuo zoux sueih binc. Weic naaiv mbuo hnamv gorngv, o, ih jaax hnoi naaic mbuo buatc mbuo zoux sic gengh hnamv zaaic zoux hiuv naaiv zoux oc, Tin-Hungh sueih mbuo zoux. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 29 mingh taux 32, benx yietc kang dorngx oc. Yiem naaiv mv buonv Ging-Sou naaiv benx mengh jiex nyei gorngv taux zuiz. Janx nyei waac gorngv saauv duqv camv jiex nyei zuiz, saauv duqv mengh jiex zuiz, biux mengh taux baamh mienh ndongc haaix orqv, ndongc haaix waaic. Zuiz naaic mbuo buatc gunv jienv oc, gunv jienv mienh, mbuo buatc taux gunv jienv doix-dekc taux cing-nzengc Tin-Hungh. Cing-nzengc Tin-Hungh se daaih nouz qiex jiez oix dingc zuiz. Mv deix zuiz biux mengh taux baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh haaix orqv oc. Yie buatc jiex zei guoqv ninh mbuo baaux diuh nzung daaih ninh gorngv, weic zuqc mienh oc namx hnyouv, weic zuqc mienh oc mbuo buatc taux ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mienh longc YouTube, longc Facebook liuz, se daaih weic naaic bun mienh namx hnyouv taux Tin-Hungh oc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo mv zeiz naaic. Jaa-sic naaic haih nyau zuqc mbuo, haih baeng zuqc mbuo, haih nduov zuqc mbuo nyei. Mv baac mienh namx hnyouv, mienh leih go Ziouv naaic mv zeiz weic jaa-sic, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo hnyouv leih go Ziouv liuz, ninh mbuo longc jaa-sic. Naaic mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo longc jaa-sic daaih bun ninh mbuo leih go Ziouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv nyei, mienh zoux zuiz, mienh baamz zuiz nor, mv deix zungv zuiz naaic biux mengh taux mienh nyei hnyouv. Mv deix zungv zuiz naaic hnangv yie gorngv, yie mv zuqc porv muonc, yie doqc jienv mingh duqv mi'aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, ninh saauv jienv mingh yiem naaiv Lomaa Sou da'yietv zaang 29 mingh taux 30, ninh gorngv mienh mauv ga'naaiv. Ih jaax hnoi mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo taux mauv ga'naaiv oc. Mbuo mv maaih hnoi gaux, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx. Loz-hnoi mienh gox mienh gorngv naang hlo kuotv hlo nor, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo mv maaih hnoi kungx, mbuo duqv ndongc haaix camv baac mbuo nyei hnyouv jaa hlo. Cuotv liuz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ndipc yiem mbuo nyei hnyouv oc, mauv ga'naaiv. Laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv. Mbuo buatc taux laanh yuoqc laanh zoux waaic sic naaic, yie mv zuqc gorngv taux aqv. Mv benx nyei jauv naaic, haaix nyungc dongh wuov dorngc Tin-Hungh nyei jauv, mv benx nyei sic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv daan hnangv, ninh mbuo mueic jieqv. Hnamv zaaic oc, mbuo buatc taux maaih haaix dauh a'hneiv dongh mienh a'hneiv nyei oc, mv baac mbuo mouz laanh mueic jieqv mienh, mueic jieqv corc aengx mueic jieqv waaic nyei sic. Mv daan hnangv, daix mienh. Mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung oc, nzaeng jaax, nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pien, buix daanh mienh, gorngv zaaic oc, nzorng Tin-Hungh. Mbuo buatc taux gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic. Mv daan gorngv zoux waaic sic oc, lorz za'eix corc hnamv taux zoux waaic sic. Mbuo buatc taux maiv muangx diex maac. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc aqv oc. Mouz laanh mienh hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, mv hnamv taux mienh, mv cau fiem taux mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv jienv mengh oc, zuiz jaax-zinh oix zuqc daic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux naaiv zuqc daic nyei. Maiv dorngx gorngv oc, zoux naaiv deix zuiz mienh oc zuqc daic. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, ninh mbuo hiuv duqv nyei, zoux nyei mienh yaac hiuv duqv nyei. Hiuv duqv naaiv ninh mbuo zoux naaiv zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Ih jaax hnoi maiv maaih haaix nyungc nqaengc jiex ndongc Meiv Guoqv deic-bung mienh a'hneiv waaic nyei sic oc. Ninh mbuo mv daan gorngv zoux waaic sic, mv baac a'hneiv mienh zoux waaic nyei sic. Mbuo nyei zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, zinh ndaangc gox torngx oc, mbuo zoux nyei waaic sic ndongc naaiv nor mbuo nyaiv nyei. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei douh zong, mbuo nyei biauv zong mienh oc, yiem wuov dieh norm deic-bung naaic, ninh mbuo yiem zinh ndaangc loz-hnoi zoux nor, o, mbuo biauv zong mienh, mbuo nyei fu'jueiv, sorng mbuo mangc taux, mbuo mangc dongh wuov ninh mbuo zoux Janx-Kaeqv nyei fangx-nangh wuov maah, zoux taux dongh wuov 1000 hnyangx fai ziex baeqv hnyangx jiex daaih wuov oc, hmuangv doic nyei mengh, hmuangv doic nyei mbuox naaic gengh jaaix gormx fungc aqv. Mbuo fu'jueiv zoux, mbuo domh mienh zoux naaic guoqv nzengc doic. Hnangv loz-hnoi mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei, mienh mv bun mbuo nongc buonc mienh nyei fu'jueiv, mv bun mbuo nongc buonc mienh nyei sieqv weic zuqc ninh mbuo zoux mv benx. Mv zeiz gorngv weic dauh sieqv mv benx fai weic dauh dorn mv benx oc, mv baac weic zuqc ninh mbuo hmuangv doic zoux nyungc mv horpc yiem wuov laangz zong. Mv baac ih zanc mienh mv buatc taux hnangv nor. Mv daan gorngv ninh mbuo ganh zoux waaic sic hnangv, Ninh mbuo yaac a'hneiv mienh zoux waaic nyei sic. Lomaa Sou 1 zaang 29 taux 32. Lungh ndiev mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zungv funx benx waaic nyei sic. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu nyei mienh ni oc, mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh ndongc haaix yaac nzorng mbuo, nouz mbuo, dingc mbuo nyei zuiz. Haiz gorngv lorqc, mv gunv gorngv haaix fingx mienh, haaix norm guoqv oc, ninh mbuo bouc zuiz, ninh mbuo ceng zuiz, ninh mbuo a'hneiv zuiz. Hnangv nyei mbuo nyei deic-bung ih hnoi nor, mbuo buatc deic-bung baaic waaic nzengc, mv maaih lingc, mv maaih leiz, wuonv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo bouc zuiz, mbuo ceng zuiz, mbuo taaih zuiz. Mv daan naaiv dorngc Tin-Hungh, zic duqv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv deix zuiz doix-dekc cing-nzengc nyei Ziouv. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic oc, yie buatc maaih mienh camv gorngv ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv mbuo nyei deic-bung, tov Ziouv oc. Nyei daux gaux camv naaic tov Ziouv korv-lienh mbuo, weic zuqc mbuo gengh orqv haic, mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, mbuo zoux orqv nyei sic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc Tin-Hungh yiem tin-dorngh, ninh gorngv yiem tin-dorngh mangc njiec buatc mbuo baamh mienh zoux nyei sic. Ninh nouz mbuo zoux nyei zuiz, nouz mbuo mangc piex ninh. Hnangv nor mbuo gengh zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Baulo ninh mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv se hnangv haaix nor, yie mbuo cingx kuinx mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 11 yiemc gorngv, weic ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Baulo gorngv, Yie mbuo gamh nziex Tin-Hungh, yie mbuo cingx daaih mbuox meih mbuo naaic. Mv zeiz nor sueih jiu-baang baamz zuiz. Ninh gorngv, Mv baac weic zuqc yie mbuo gamh nziex Tin-Hungh, yie mbuo cingx daaih mbuox mbuo kuv fienx, weic ninh mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Deic nyuoqc oc, yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Weic zuqc mbuo gamh nziex taux naaiv, mbuo za'gengh zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun mbuo haih biaux ndutv mv zuqc dingc zuiz. Mbuo haih biaux ndutv mv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mbuo haih biaux ndutv Tin-Hungh mv zuqc qiex jiez mbuo. Mbuo haih biaux ndutv bun Tin-Hungh mv zuqc dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux ninh Dorn, bun mbuo haih biaux duqv ndutv oc, mv zuqc dingc zuiz naaic, nduqc nyungc hnangv Yesu Giduc. Mbuo buatc mbuo yiem mbuo nyei deic-bung ndongc naaiv ki Tin-Hungh, ndongc naaiv mangc piex Tin-Hungh nyei waac, zoux waaic sic, mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv ninh nouz, ninh qiex jiez, ninh oix dingc mbuo nyei zuiz. Ninh oix ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc kuinx mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, kuinx mbuo nyei hmuangv doic nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mbuo gengh hnamv ninh mbuo naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv. A'hnoi yie mingh taux mangc taux oc, Pastor Blue wuov ninh nyei, ninh mbuo gorngv taux ninh zingh ginx oc, ninh gorngv, mv gunv ninh mingh haaix ndau baac, ninh oix mbuox mienh taux Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc ninh hnamv, ninh hnamv mienh. Nyei maa gorngv mbuox yie oc, ninh jangx zuqc wuov zanc Pastor Blue caux ninh gorngv waac, gorngv baac waac ninh gorngv, Yie jangx jienv, meih jangx jienv oc, yie hnamv meih. Ninh mbuo fun, ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei ziex dauh fu'jueiv, ninh mbuo fun, ninh mbuo gorngv taux ninh nyei ong naaic mingh taux ndaauv baac weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh, mv oix mienh mingh ndortv deic nyuoqc, mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Mbuo maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo hnamv mienh nyei nor oc, mv baac mienh ndortv deic nyuoqc mbuo sueih binc mienh. Mienh zoux mv deix zuqc daic nyei zuiz mbuo sueih binc mienh. Ging-Sou ninh gorngv hnamv a'hneiv waaic sic, mv baac mbuo gorngv mbuo hnamv mienh, mv baac mbuo, ninh mbuo zoux mv deix zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv mbuox taux ninh mbuo, heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz, mv zuqc Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo, mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo mv oix gorngv taux naaic. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 2 yiemc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 yiemc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, oix meih mbuo taaih Tin-Hungh. Oix meih mbuo taaih Tin-Hungh oc, oix mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Naaiv mbuo nyei mouz deic oc. Hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Jienv gorx yiem mbuo nyei maengc oc, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac mbuo mv ei jienv ninh zoux, mbuo mangc piex ninh. Mbuo mangc piex ninh oc, mangc piex ninh nyei waac. Liuz mv daan gorngv mbuo mv muangx ninh waac hnangv, mbuo daaux nzuonx mbuo aengx zoux waaic sic. Ninh ndongc haaix baac cing-nzengc Tin-Hungh ndongc haaix nouz mbuo. Mbuo mienh nyei waac gorngv nouz naaic, mv ndaaih haaix hingv oc. Yie nouz haic dauh mienh aah, nor mv caux ninh gorngv waac hnangv, zeiz hnangv nor hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh nyei wrath naaiv oc, naaiv ninh Tin-Hungh dingc zuiz nyei. Ninh qiex jiez gorx naaic, mv maaih deic nyuoqc cuotv liuz meih goiv hnyouv naaic zuqc dingc zuiz hnangv dongh naaic aqv. Mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 3 zaang 36 jiex gorngv ninh mbuox mbuo mienh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz. Faan zaqc gorngv ninh zungv zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Haaix dauh mv muangx Tin-Hungh waac, haaix dauh mv sienx kaux Yesu naaic, zungv zuqc Tin-Hungh nouz jienv aqv. Tin-Hungh nouz lungh ndiev mienh weic zuqc mienh mangc piex ninh nyei waac. Mbuo nyei deic-bung oc, mbuo mangc piex Tin-Hungh waac. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc Tin-Hungh nouz. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc taux zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yie jangx zuqc nzunc baav yie gorngv taux naaic mbuox mienh oc, zien-zien naaiv naaic yie hnamv gorngv ninh mbuo mbuox ninh mbuo oc, mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo maaih i diuh jauv mingh hnangv. Mbuo daic liuz mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc. Liuz mbuo se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih qiex maaih qangx, corc mbuo ginv Yesu, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Yesu hnangv nor gorngv oc. Se gorngv mbuo mv ginv Yesu nor, mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Yesu nyei waac hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor yie hnangv nor gorngv mbuox mienh oc. Mienh gorngv naaic yie mv hnamv ninh mbuo daaih se gorngv naaic mbuox ninh mbuo, gorngv doqc gorngv mun ninh mbuo nor, yie gorngv taux. Mv baac se gorngv ninh mbuo gengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo bieqc hnyouv dongh gengh zien hnamv ninh mbuo nyei mienh nor, dongh mv oix ninh mbuo ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Hnangv gorngv yie mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mienh mbuox yie gorngv mingh tin-dorngh oix zuqc sienx Yesu, mv mingh tin-dorngh oix mingh deic nyuoqc, ginv mingh deic nyuoqc nor, ginv sienx Yesu. Jiez gorn nor mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo laaic duqv gorngv naaic mienh gorngv doqc mbuo fai oc. Mv baac zorqv mbuo hnamv longx nor, o, naaic ninh mbuo mv oix yie mingh deic nyuoqc. Se gorngv heuc yie mingh tin-dorngh nyei jauv hnangv haaix nor mingh, ninh mbuo gorngv mengh nyei mbuox yie hnangv haaix nor mingh tin-dorngh nyei jauv. Ih hnoi oc, hnangv yie gorngv nor, yie mv oix bun yietc dauh zuqc Tin-Hungh nouz, mv oix bun mbuo zuqc Tin-Hungh qiex jiez. Yie oix dengv Tin-Hungh nyei mbuox kuinx meih mbuo oc, bun mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, sienx ei Tin-Hungh nyei waac, mv dungx mangc piex Tin-Hungh nyei waac, mv dungx zoux waaic sic, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc oc, mbuo yiem nyei ziangh hoc, yiem Yesu daic liuz nangh daaih zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc ninh daaih. Ninh mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc, ging jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo qiex dangx oc, mbuo qiex dangx ndaangc Yesu daaih, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Fai gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo yaac goiv yienc daaih duqv caux ninh yiem. Hnangv nor mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en oc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv gengh haih zien-zien bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nouz mbuo, qiex jiez mbuo, oix dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh ndongc haaix ndo oc. Nor mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en naaic ndongc haaix longx bun taux mbuo. Mbuo naaic mv zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh naaic, mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo mv buatc baamh mienh zoux waaic nyei sic oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo jaa buatc Tin-Hungh cing-nzengc nor, hnangv Ging-Sou gorngv daaih cing-nzengc nor, mbuo jaa buatc mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh go haic. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc baamh mienh oc zoux nyei waaic sic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo se daaih buatc Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo. Janx nyei waac gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv sui nyei mienh naaic mv hiuv duqv gaam oc. Mv hiuv duqv sui mienh naaic mv hiuv duqv gaam. Mbuo mv buangh jiex kouv naanc naaic mv hiuv duqv baengh orn nyei maengc naaic hnangv nor. Mv hiuv duqv kouv nyei mienh oc, naaic mv hiuv duqv njien-youh. Mbuo mienh loz-hnoi mienh gorngv oc hnangv nor. Corc mbuo buatc dauh mienh ninh haaix zanc maaih kouv nyei yiem ninh maengc nor, haaix zanc ninh maaih njien-youh ninh hiuv duqv nyei oc. Mv baac dauh mienh haaix zanc mv maaih kouv nyei sic yiem ninh maengc nor, njien-youh jauv ninh mv hiuv duqv. Kouv jauv ninh mv hiuv duqv. Baamh mienh oc, mbuo buatc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac baamh mienh mv taaih Tin-Hungh. Ninh mv zaangc zeix daaih wuov dauh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Maaih mienh naaic gaax ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh dingc baamh mienh zoux nyei zuiz, zoux haaix nyungc buatc mienh zoux waaic zoux orqv ndongc naaiv mv baac mv buatc Tin-Hungh liemh zeih dingc ninh mbuo zuiz? Se gorngv yie buatc mienh liemh zeih dingc mienh nyei zuiz nor, yie gamh nziex deix lorqc, mv baac ih zanc mv buatc hnangv nor aqv. Tin-Hungh zoux haaix nyungc oc, ngaih jienv mv dingc mienh nyei zuiz? Jaa hnyouv ndaauv bun mienh, buatc mienh jaa duqv daamv. Mv maaih leiz gorngv Tin-Hungh ninh mv qiex jiez, ninh mv nouz. Mv baac Tin-Hungh ninh nyei en, ninh hnyouv ndaauv bun meih, weic zuqc bun meih maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh, weic zuqc ninh mv oix meih zuqc mietc, mv baac oix meih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac meih nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz haic nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev jiex. Lomaa Sou 2 zaang 5 yiemc. Meih gorngv laaic zoux ninh nyei hnyouv ndaauv, hnyouv ndaauv, ninh nouz jienv qiex jiez oix dingc meih, mv baac buatc ninh mv liemh zeih dingc, meih ziouc mv gamh nziex, meih mangc piex ninh, meih zoux waaic sic, meih laaic duqv meih mv zuqc dingc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv zuov taux ninh dingc zuiz nyei hnoi. Baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih zuqc dingc gauh hniev jiex weic zuqc meih duqv haiz taux zien leiz, meih hiuv duqv zien leiz. Mv baac meih mv zipv, meih mv zieqv, meih mangc piex. Baamh mienh yiem hnyouv hiuv duqv gorngv oc, mbuo zoux nyei zuiz, zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc dingc zuiz, mv baac corc baamz jienv mingh. Cuotv liuz kuv fienx oc, cuotv liuz Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz nyei nouh, mbuo zieqv duqv naaic saah? Cuotv liuz Yesu zoux nyei gong, cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en oc, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz nyei nouh, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei en longx haic, weic Zaangc Diex zoux nyei gong oc, tong taux ninh Dorn Yesu Giduc, Singx Lingh zoux nyei gong longc taux ninh nyei waac bun mbuo nyei m'zing nqoi daaih, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ken mbuo nzuonx daaih, bun mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev bieqc Tin-Hungh njang-laangc nyei buoz-ndiev. Zinh ndaangc zoux mienv nyei nouh, ih zanc mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv Baulo gorngv nor, liemh maiv maaih waac gorngv nyei en bun taux mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih ziex nyungc hnangv nor. Da'nyeic Ko^lin^to Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, Tin-Hungh bun mbuo naaic maiv maaih gorngv nyei waac nyei en bun taux mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, ninh mangc njiec oc, nouz, ninh qiex jiez, ninh oix dingc baamh mienh nyei zuiz, weic zuqc baamh mienh mangc piex ninh, mangc piex ninh nyei waac. Baamh mienh zoux waaic sic, hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux mbuo, Tin-Hungh ninh cing-nzengc, oix mbuo zoux cing-nzengc. Mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic ei Tin-Hungh za'eix zoux. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor oc. Liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, tov meih korv-lienh yie mbuo. Tov meih korv-lienh, Zaangc Diex, weic meih korv-lienh yie mbuo, yie mbuo mv zuqc buangh, mv zuqc dingc dongh yie mbuo horpc zuqc dingc nyei. Weic meih korv-lienh yie mbuo, Zaangc Diex, meih bun meih Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz haih njoux yie mbuo, buangv nzengc baamh mienh haih daic weic yie mbuo. Daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. Liuc leiz ziangx dorngx zuov jienv oix dorh yie mbuo nzuonx caux Ziouv yietc liuz yiem, Zaangc Diex. Yie mbuo zuiz-mienh nyei naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc yie mbuo zoux nyei gengh dorngc Ziouv go, Zaangc Diex. Ziouv, meih nouz yie mbuo. Meih qiex jiez yie mbuo. Meih oix dingc yie mbuo nyei zuiz, weic zuqc meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih daaih zuqc dingc zuiz, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo laengz zingh meih hnyouv ndaauv, meih korv-lienh yie mbuo, mv bun yie mbuo zic duqv duqv dongh yie mbuo duqv nyei, mv baac bun yie mbuo duqv dongh yie mbuo mv zic duqv duqv nyei. Meih nyei en gengh longx haic. Yie mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc oc, Zaangc Diex, laengz zingh ninh zoux nyei gong. Yaac tov yie mbuo mouz laanh mienh zaah yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, bun yie mbuo ziangh, bun yie mbuo zoux nyei, yiem seix zaangc taaih Ziouv, ei Ziouv nyei za'eix zoux, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic zuqc yie mbuo nyei maengc gengh caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv mouc nor, haih jiex siepv gormx fungc aqv. Nduqc dangv hnangv jiex mi'aqv, hnangv a'hnoi nor. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Kungx zoux weic Ziouv yietc liuz yiem hnangv. Weic naaiv bun yie mbuo hnamv taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yie mbuo seix zaangc oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, meih nyei en, meih korv-lienh mbuo taux yie mbuo nyei maengc. Meih mv daan dorh yie mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung, mv baac dorh yie mbuo taux meih nyei guoqv. Meih laengz jienv bun yie mbuo duqv meih nyei guoqv sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic haih duqv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc nzauh nyei dorngx. Yie mbuo gengh mangc mv duqv taux duqv mingh norm dorngx oc, Zaangc Diex. Mv gaengh mingh nyei ziouc bun yie mbuo mbenc ziangx, bun yie mbuo mv duqv piatv, mv duqv mingh pien. Ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mbungh longx, bun yie mbuo goux longx yie mbuo ganh, goux longx yie mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo deic-bung gengh zoux ziex nyungc waaic dorngc Ziouv. Hungh jaa cuotv lingc cuotv leiz daaih doix-dekc Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mv guangc yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.